Wi tid i d-ittwalin TQ5, teẓram akk acu i d-iḍran di tefsut Imaziɣen 80, wala tafsut i d-iḍran di Bgayet di 81, akked tafsut taberkant i d-iḍran di tmurt n Yiqbayliyen di 2001, anda ɣlin 128 akkaki n Yiqbayliyen s rṣaṣin ijadarmiyen n Lezzayer. Ihi, tikkelt-a, aql-aɣ mazal-aɣ nettkemmil deg usmekti n tefsutin-agi. Nruḥ ar Sherbrooke, dagi di Lkibek, akka teẓram, u twalam-tt-id yakan, tiddukla tadelsant tamaziɣt n les cantons de l'Est, i yellan di Sherbrooke, imi neqqar Dihya, newwi-d ameslay akked uselway-ines Riḍa Cerfawi, d acḥal n tikkal, daɣen akked leqdic-nsen igerrzen i xeddmen dinna di Sherbrooke. Ihi, tiddukla-agi Dihya terḍ-d yiwen uzamul, uzamul umennuɣ n tmagit di tmurt, wagi d Docteur Saɛid Xalil. Texdem yiwet yid-s, yiwet akkenni n tadiwinit neɣ n uskasi s wazal-is meqqer, ɣezzif, nebḍa-t, bḍant tiddukla Dihya ɣef tlata yeḥricen, ass-agi, ilmend tefsut taberkant n 2001. Ad nesɛeddi aḥric amezwaru seg-s, s usentel aki, Jeunesse du combat identitaire en Algérie. Donc, amek i d-ilal umennuɣ ɣef tmagit di Lezzayer, wagi d aḥric amezwaru. 20 ad d-iffeɣ daɣen uḥric wis sin, s uzwel Tafsut Imaziɣen. Ma yella d 21, d aḥric wis tlata, ad d-iffeɣ di 21 brir, s uddaw usentel Aboutissement du printemps berbère. Ihi, tura, bɣiɣ leɛḍil, ad nruḥ ad nwali aḥric amezwaru akked tiddukla-agi Dihya, anda ay yili, bɣiɣ inebgi Docteur Saɛid Xlil, ad yili uselway n tiddukla-agi, Mass Riḍa Cerfawi, akked daɣen ad yili umaray neɣ le secrétaire, Bujma Caban, akked win illan d anedbal neɣ administrateur n usqamu n tedbelt, le conseil d'administration Dihya, wagi d Mass Malik Leḥluḥ. Ihi, ad nruḥ ad nwali aḥric-agi amezwaru, fiḥel ma nenna-d anwa-t Docteur Saɛid Xlil, d win yettwassnen akka, ahat tamaynut ur t-tessin ara, yella yiwen gar 24 inekraf, les détenus, les 24 détenus n 80, akken daɣen yettwassen deg unnar asertan, yella d amaray umatu n ukabar ameqqran, le FFS, d yiwet n tallit. Ihi, bɣiɣ leɛḍil ad nruḥ ad nwali aḥric-agi amezwaru n uskasi-agi i yellan s wazal-is akked tiddukla Dihya, atan ɣur-wen. Imeddukal, timeddukal i ɣ-d-ittabaɛen di la page Facebook n Dihya, Association Amazigh des Cantons de l'Est, azul fell-awen. Iɛeggalen-nneɣ, tiɛeggalin i ɣ-d-ittabaɛen, ilmend usmekti wis 41 i tefsut Imaziɣen akked usmekti wis 20 i tefsut taberkant i d-iḍran di tmurt-nneɣ 2001. Tiddukla tadelsant tamaziɣt Les Cantons de l'Est Dihya thegga-d yiwen wahil i usmekti-agi. Deg wahil-agi, ass-agi, nhegga-yawen-d yiwet n tnagit, un témoignage, anda d-neɛreḍ yiwen deg wid i d-isbedden tafsut Imaziɣen n 80. Wagi i d-neɛreḍ ass-a inebgi-nneɣ lḥerma ass-agi, d Mass Saɛid Xlil. Mass Saɛid Xlil, ansuf yes-k ar Dihya. Tanemmirt, sslam ɣef imeddukal urkelli n lɣerba yellan di Kanada, afud igerrzen i leqdic-nwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ansuf yes-k ar Sherbrooke, ass-agi tusiḍ-aɣ-d seg idurar n At Yiraten alamma d tamdint n Sherbrooke, di les Cantons de l'Est di Québec, 7000 les kilomètres neɣ akteṛ ahat i yellan. Nekkini, ad d-qeddmeɣ iman-iw d amezwaru, nekkini d Bujemɛa Ceɛban, le secrétaire de l'association Dihya, Association Amazigh des Cantons de l'Est. Ad d-yili akked-i uselway n tiddukla, Mass Riḍa Cerfawi. Azul fell-ak a Riḍa. Azul fell-awen, azul ɣef wid i ɣ-d-yettmeḥsisen, azul fell-ak a Mass Saɛid Xellil, ass-agi aql-aɣ nefṛeḥ mliḥ imi d-terziḍ ɣur-neɣ. Ayen akka ɣ-d-temmeslayeḍ ass-agi-nni yesɛa azal ameqqran, ilmend arraw-nneɣ ad cfun i wayen yeḍran di 20 yebrir 1980. daɣen akken arrac-nneɣ ad ẓren belli tilelli yakk d tmaziɣt, ulac wi ɣ-tt-id-yefkan, tilelli yakk d tmaziɣt, nnuɣent tlawin yakk d yergazen akka am keččini fell-as, u mazal ad nettnaɣ akken tamaziɣt-nneɣ ad teqqim u ad tkemmel u ad tfeǧǧeǧ. Tanemmirt a Mass Saɛid Xellil. Tanemmirt i leqdic-nwen, ula d kunwi tessawḍem tameslayt-nneɣ akin i lebḥer, tettǧuǧǧeg dinna, ntabaɛ ayen tqeddcem, neḥṣa tura tamaziɣt f lɣerba attan treṣṣa mliḥ di Lkanada, nessaram ad tiɣzif am ccǧur i d-yettenkaren dinna Lkanada. Ad tettuɣal d asalas, d tagejdit, afud igerrzen tikkelt nniḍen i tddukkla-nwen, daɣen azul aḥmayan i Imaziɣen urkelli n Lkanada, i Timaziɣin urkelli. Tanemmirt. Ad d-yili daɣen ukud-nneɣ Mass Malik Leḥlu, d aɛeggal deg useqqamu anebdal n tiddukla Dihya, membre du conseil d'administration. Azul fell-ak a Malik. Azul fell-awen, azul a Mass Xellil, mreḥba yes-k, ansuf yes-k ɣer daki ɣur-neɣ ɣer Sherbrooke. Tanemmirt imi i tqebleḍ ad d-taseḍ akka ɣur-neɣ. Nessaram ad d-nas ar ɣur-wen akkagi srid, tfehmeḍ, mačči s tnaɛurin-agi. Ad d-nas ad ken-nwali dinna, ad nissin tamurt-nwen. Di lehna. Ad nettekki cwiṭ. Ad d-tasem s lqedd, a Dda Saɛid. Am ass-agi, ncallah. Ihi, uqbel ad nebdu tadwilt-agi tamezwarut, i ad d-nemmeslay ɣef wayen i d-yusan uqbel tafsut imaziɣen, akk amennuɣ i yellan deg 62, deg wasmi tewwi tigduda-ines, deg wasmi tewwi l'indépendance n Lezzayer, almi d asmi, almi d l'annulation, la conférence n Mulud Mɛemmri, le 10 mars. Uqbel ad nebdu ayagi, ad wen-d-qeddmeɣ Mass Saɛid Xellil. Mass Saɛid Xellil d yiwen, un militant la cause berbère, un militant politique depuis sa jeunesse. Mass Saɛid Xellil ilul aseggas 1949 di Larebɛa n At Yiraten, exactement di Tizi Raced. Yekker-d di Tizi Uzzu, yeɣra, yexdem, ikemmel leqraya-s tamezwarut di Tizi Uzzu. Yeɣra di l'université n Lezzayer, anda d-yewwi le diplôme la pharmacie deg useggas n 1974. Anda ikemmel diɣen ami yewwi-d un DEMS di la biochimie médicale deg useggas n 1984. Yexdem d ccix n tesdawit, deg tesdawit n Tizi Uzzu, enseignant universitaire, maître assistant en biochimie médicale. Anda diɣen i yexdem, d netta i d-yesnekren le département la pharmacie di tesdawit Lmulud Mɛemmri Tizi Uzzu, d netta i t-id-yesnekren, d netta i t-yejjirin almi d asmi i yeffeɣ la retraite-ines. Deg unaḍeḥ aserfan-ines, yella militant politique deg ukabar le FFS, asmi yella di tuffra, deg useggas n 79, almi d aseggas n 88, asmi yuɣal, d aseggas n 89, asmi yuɣal officiel, ikemmel deg unaḍeḥ-ines akked le FFS, almi yewwi diɣ la retraite-ines, yesteɛfa. Yella comme secrétaire général par intérim n Lḥusin Ayt Ḥmed, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Deg inuḍeḥ diɣen ɣef tmaziɣt, am akken i d-nenna, inuḍeḥ ɣef izerfan n wemdan, inuḍeḥ ɣef toutes les causes justes di tmurt-nneɣ, di la politique, ama d abeddel n nniḍam-agi, ar tura mazal-it yettnaḍaḥ, ara t-nettwali deg ubrid, yetteffeɣ-d kul lǧemɛa, ixeddem les marchés. Donc, d wagi d Saɛid Xellil, semmeḥ-iyi a Dda Saɛid ma yella wacu i ɣelḍeɣ neɣ ma yella wacu i xuṣṣeɣ, parce que d yiwet tqamemt ur nezmir ara ad nehḍer fell-as di 5 dqayeq akka d-tenniḍ. Ihi, a Dda Saɛid, ad nuɣal. Tejmilt-agi ad txedmem. Ya Dda Saɛid, ad nuɣal tura nebdu, bac ad nebdu tadwilt tamezwarut n tnagit-agi. Nenna-d tadwilt-agi tamezwarut, on va la consacrer i le mouvement identitaire di 62 deg wasmi tewwi Lezzayer l'indépendance, almi d 80 asmi teṭṭerḍeq tefsut imaziɣen. Kečč neẓra belli tqedceḍ ɣef wayagi uqbel ad d-taweḍ 80, uqbel ad d-yaweḍ le mois de mars. Ma tzemreḍ ad d-teḥkuḍ si 62 almi d 80, acu i yeḍran deg wayagi, deg unaḍeḥ-agi ɣef tmaziɣt, ɣef l'identité amaziɣ n tmurt n Lezzayer? Tazwara, azul i widak i itebɛen irkelli tadwilt-agi. Tanemmirt i tunebga-agi, tanemmirt i leqdic-agi, i usmekti n 20 yebrir. Meqbel ad bduɣ, tajmilt i imeɣnasen i ɣ-iǧǧan, am widak i yellan yid-neɣ di 20 yebrir 80, widak i ɣ-iǧǧan, gar-asen Mɛemmer Berdus, Bukrif, ad t-yerḥem Rebbi, Mustafa Baca, Mḥemmed Racdi. Teɣzi n leɛmer widak i d-yeggran, tajmilt i imeɣnasen irkelli i yettkemmilen amennuɣ-nsen deg wannar. Ad iwɛer lḥal, xaṭer d ayen ad d-qqareɣ, aql-aɣ 62 ar 80, ṣafi qrib 20 sna, ad tent-id-nejmeɛ akkagi i nneṣ n ssaɛa, ad iwɛer lḥal, ameɛna ad neɛreḍ ad d-nesmekti ayen yeḍran, ayen yesɛan azal deg wayeg-nni, balak imi ur d-necfa, i ɣ-ideggren akkenni ad nekcem, ad nedhem amennuɣ-agi ɣef tmaziɣt. Tazwara, meqbel 62, ilaq ad d-nini, llan imeɣnasen i d-ibedden, i idehmen amennuɣ deg umussu aɣelnaw, le mouvement national, di 49. D nuhni i d laṣel, d nuhni, ad d-nini, syenna i d-nugem. Gar-asen Bennay Waɛli, Ɛmer Weld Ḥmuda, Mbarek Ayt Mengellat, llan ttnaɣen ɣef tlelli n tmurt, ttnaɣen akkenni ad d-ḥellin akal n Lezzayer. Ihi, nnan-d Lezzayer-agi ilaq ad tesɛu udem, ilaq ad tesɛu laṣel, ilaq ad tesɛu, ḍelben-asen-d yiwen n ṛṛabun di 47, ssawlen i yinelmaden i yellan di Ben Ɛeknun, akkenni ad t-id-arun. Yusa-d kra n ccqiq di 49. Wigi, ur nezmir ara ad nemmeslay ɣef temsalt n tmaziɣt bla ma nuder-d imezwura-ines, imeɣnasen n 49, imeɣnasen n umussu aɣelnaw, les militants du mouvement national, nuhni i yefkan, yettusemma, lsas umennuɣ-agi. Axaṭer akken ad d-ḥelliḍ tamurt, d acu-tt tmurt-agi? D acu-t umezruy-ines? Ansi d-tekka? Isteqsiyen-agi urkelli sqerdcen timsal-agi, uran acu uran, yuɣal imḍebbren ukabar lawan-nni, le PPA, gar-asen Lḥaǧ Messali, ɛezlen-ten. Ɛezlen-ten, nezmer ad nini maḍi fkan-ten, ɛezlen-ten, kra deg-sen maḍi ɛemden akken ad ttwaḥebsen, akken ad yeḥbes uṛumi. Wagi kan, yeɛni, akken kan yettusemma ad neqleɛ, xaṭer yewɛer lḥal akken ad tqelɛeḍ si 62, bla ma tudreḍ-d ayen yeḍran meqbel 62. Ihi, asmi testaqel Lezzayer, teḥṣam yewɛer lḥal. Asmi testaqel, kra n wussan akkenni, agdud azzayri, abeɛda i tmurt n Leqbayel, ferḥen ussan-nni, necfa-d, yeɛni, mačči d ayen ad tettuḍ urkel, axaṭer ma tidireḍ, ma twaliḍ lficṭa, tameɣra i yeḍran di listiqlal, zemreɣ ad d-iniɣ am uqqaren zik-nni, tameɣra n sebɛa yyam u sebɛa lyali, ur tkeffu ara urkel, tfehmeḍ? Xaṭer 8 iseggasen n lḥif, 8 iseggasen n leɛtab, ayen yeḍran di tmurt n Leqbayel, ur s-teqqareḍ ara, d ayen uqbel leɛqel. D ayen uqbel leɛqel, ṣebren, xaṭer umnen. Umnen ilaq ad d-ḥellin tamurt-nsen. Daymi asen-qqareɣ tura i imeɣnasen-agi, i Izzayriyen, i Tizzayriyin, ad d-itteffɣen kul lǧemɛa, nniɣ-as ma kunwi d adifili tettdifilim kul lǧemɛa, tettekksem lxiq, tfehmeḍ? Ur tettut ara belli widak i wen-d-iḥellan tamurt, widak i d-yewwin tilelli i wakal-agi, ur tettum ara d acu sebblen, d acu ḍeḥḥan, d acu fkan, akkenni ad tfehmem belli ulac acu d-yettasen bla leɛtab, bla, ad nini, bla amennuɣ. Amek i qqaren s trumit, il y a que les batailles qui ne sont pas livrées qui sont perdues d'avance. Umnen mi asmi i d-kkren imezwura, nnan-as wigi mačči d leɛqel-nsen i llan. Widak i d-yekkren ad ssufɣen aṛumi, nekkini cfiɣ-d belli nnan-d wigi, yeɛni, yettusemma yeffeɣ-iten leɛqel. Ameɛna mi umnen, ur ẓran ara melmi ad d-uɣalen, ur ẓran ara amek ad teḍru, umnen s umennuɣ-nsen, dehmen amennuɣ-nsen, ṭṭaqa deg-sen ur d-uɣalen ara, syenna ihi 62 ur teqqim ara tameɣra, ur tɛeṭṭel ara. Xaṭer ḥṣan belli imjuhad n daxel, wilayat Ṛwaytusa, lhan-d d umennuɣ-nsen, ma d wiyaḍ ttheggin iman-nsen di tilas. Ihi 62, wwin-d leslaḥ-nsen, wwin-d ikamyunen, wwin-d ula d dduzan-nni am les blindés, ur sxedmen ara akked Uṛumi. Sxedmen-ten i watmaten-nsen. Amek i d-yenna commandant Burga, ad t-yerḥem Ṛebbi, yenna-yasen: "Takeṛṛust tamezwarut i tessufɣem d atmaten-nwen i tewtem." Dehmen-d, teḥṣam wid imjuhad n daxel, taggara-nni ulac ttawil, yekfa, ulac win ara iqablen l'opération Jumelles, tessenger-iten. Tessenger-iten, kfan-ten, ulac win ara iqablen. Yekfa lǧehd-nni irkelli deggren-t deg umennuɣ akked Uṛumi. Ihi, mačči d ayen s wacu ara qablen lɛesker n tilas, s dduzan-nsen, s tkeryas-nsen, s leslaḥ-nsen ajdid, kecmen-d, ṭṭfen Lezzayer. Ṭṭfen Lezzayer, msefhamen akked Ben Bella, rran-t d aselway. Akken kan, puisque, xaṭer aql-aɣ nettmeslay ɣef temsalt-agi, l'identité, ẓran, ilaq, iǧaweb, werɛad ibedd, werɛad yeṭṭef akersi uselway, Ben Bella, lxeṭba-nni d-yexdem, yenna-aneɣ-d: "Lezzayer d taɛrabt, Lezzayer d taɛrabt, Lezzayer d taɛrabt." Atan amek i teqleɛ Lezzayer. Syenna, msakit widak i yuɣalen, imjuhad-nni ttwaɛezlen, ɛerḍen akkenni, rran aseqqamu, l'Assemblée constituante en 62, wagi yella Ayt Ḥmed, ibedd-d représentant la wilaya n Sṭif, llan kra, llan Ferḥat Ɛebbas, llan kra imusnawen, tinna yella deg-s usirem, axaṭer llan, ad d-nini, imeɣnasen s wazal-nsen, s tmussni-nsen. Syin akkenni, tarbaɛt n Ben Bella, ruḥen xedmen anejmuɛ di ssinima Majestic, xedmen-d yiwet tmendawt, une constitution d akustim, gerrzen-tt-id i Ben Bella, nnan-ak d tagi d tamendawt. Ihi yuɣal aseqqamu-nni i d-ibedden s imeɣnasen iqdimen, s imeɣnasen, s imḍebbren-nni, yuɣal ur yeṣliḥ ara. Yuɣal daymen Ferḥat Ɛebbas yettwaɛzel, ceggɛen-t ɣer Ṣṣeḥra, d annect-nni i d-yewwin Ayt Ḥmed deg terbaɛt-is ad xedmen, slalen-d akabar n l'FFS en 63, proclamation du 29 septembre 63, xaṭer ayen yeḍran i 63 ama 65, teḥṣam belli aṭas imeɣnasen ay ɣlin, imjuhad-nni i ijuhden si 54, llan widak Aṛumi ur ten-yenɣi ara, atmaten-nsen ad ten-nɣen. Tfehmeḍ? Ad mmten. Ihi rnu lɛesker n Ben Bella, xaṭer akka i d-qqaren imir n Leqbayel-agi, qqaren-as lɛesker n Ben Bella. Zedmen daɣen, daɣen sɛeddan lbaṭel, daɣen ɣef Leqbayel, leḥbas, la torture, c'est-à-dire kemmlen daɣen ayen i d-sɛeddan si 54, 62, kemmlen ama, ruḥ akin ama 65, wa Lambèse, wa Berwagiya, ihi nekkni i d-yecfan i 63-agi, lǧil-agi-nneɣ tura, xaṭer ad nkemmel ar zdat, yettusemma yeǧǧa-d ccama deg-neɣ. C'est une empreinte indélébile. Yeǧǧa-d ccama, axaṭer ad tafeḍ tawwurt uṛumi, ad tafeḍ tawwurt i listiɛmar, ma iɛetteb-ik, ma yewwi-k ar lḥebs, meɛna widak zeɛma d atmaten-ik, ad xedmen deg-k lbaṭel am winna, d ayen ur yezmir ara, yeɛni, ad t-iqbel wallaɣ, ur t-iqbel ara wallaɣ, ur t-teqbel ara la conscience-inek. Ihi, donc, yettusemma, nezmer ad d-nini, la conscience kabyle a été marquée d'une façon indélébile. Les événements de 65 s wazal-nsen. D ayen i d-yeǧǧan nekkni necfa-d i wannect-agi. Necfa-d i wannect-agi, sina leḥkem ad ireṣṣi, xaṭer yesɛa lǧehd, yesɛa lɛesker. Ben Bella sxedmen-t akkagi kan d lexyal n tebḥirt. Ad t-qelɛen i 65, imiren d amɛellem n lɛesker, d ccif n lɛesker, d Bumedyen i yeṭṭfen leḥkem. Imiren ad d-teɣli rrehba ɣef tmurt, bon, d tidet, ɛla kulli ḥal, yenna-k, ad bnuɣ, ad rreɣ lakulat, ad xedmeɣ wihin et tout ça. Ameɛna amdan mačči d učči kan, yeḥwaǧ tilelli, yeḥwaǧ tameslayt-is, tameslayt-nneɣ ad tuɣal d taberranit, ad tuɣal, yettusemma, ad tettwaɛzel, xaṭer am wakken-nni d iberraniyen di tmurt-nneɣ. Kagi, llan tura widak-agi i d-yecfan urkelli, ad k-inin ad d-meslayeḍ s teqbaylit di Lezzayer, yewɛer lḥal. Fehmeḍ? Nekkni imiren ad naweḍ ar tesdawit, xaṭer tura ad d-teḥkuḍ kan ayen tɛaceḍ, ayen twalaḍ, ma ad naweḍ imiren ar tesdawit, acu ad naf? Yella Dda Lmulud yesɛa adris dinna, un cours tamaziɣt. Donc, inelmaden akk i d-yusan si tmurt n Leqbayel, ad s-d-zzin, xas akka d tarbaɛt, ameɛna d lkumca, meɛna d tizizwa, yexdem-d, tarbaɛt-nni, ma wak, ḥercen, dɣa yella Muḥend Aɛrab, imir n Tamalik, yella Muḥend Aɛrab-nwen, la génération n Yidir, n Saɛid Saɛdi, dinna urkelli ad kkren, ad nexdem adris, mi d-tewweḍ ddurt, yeɛni, neɣ acu, ad neffeɣ, c'est des excursions, ar Tigejda, ar wihin, ar Tala n Yilef, yella leqdic akka, cfiɣ-d akka Muḥend Uyeḥya, dinna i yebda yettheggi-d, yesqerdic amezgun-ines, sin akken twalam ccɣel ay yexdem s wazal-is. Donc, ad d-nini imiren tella akkagi tarbaɛt deg Mulud Mɛemmri, inelmaden-ines, ansi ad d-yeffeɣ At Yidir, ansi ad d-ffɣen daɣen icennayen nniḍen, yernu tella tayeḍ, tella daɣen tarbaɛt di radyu n Tizi, radyu teqbaylit. Radyu teqbaylit, imedyazen am Ben Muḥemmed, am Belḥanafi, llan daɣen des animateurs s wazal-nsen, am Maǧid Bali, yella Belqasem, sxedmen taqbaylit, axaṭer yella am akken amennuɣ ɣef tiktiwin. Llan wid i yeddeggiren ar teqbaylit, ar laṣel, ar umezruy-nneɣ, llan widak i yebɣan am akken ad s-fken udem, ad tt-ɛerben. Fehmeḍ? Neɣ ad tt-mḥun, ad tt-deggren. Cfiɣ-d di 69, llan widak i ɣ-izwaren ar tesdawit, rran-d s lexbar belli am akken-nni bɣan ad s-neqsen azal-is, bɣan ad s-neqsen sswayeɛ, am akken bɣan ad tt-ssexsin. Radyu-agi n teqbaylit, nessenya une pétition, imiren, zemreɣ ad wen-d-iniɣ, qrib 900 étudiants i tt-yessenyan urkelli, akkenni ilaq ad teqqim radyu teqbaylit, nceggeɛ-tt i leḥkem, yuɣal kksen-d aḍar. Ǧǧan, ihi, syagi tasdawit ad tḥerrik, tasdawit-nni daɣen di Ben Ɛeknun, dinna neggan, dinna nezdeɣ. Yella leqdic, yella leqdic, nessaweḍ mi inelmaden-nni ḥercen, yeɛni, s wazal-nsen, deg wayeg le comité de cité de Ben Ɛeknun, d tarbaɛt-agi, ad d-nini, les animateurs-agi n teqbaylit i t-iṭṭfen. En 70, en 71, am asmi i d-ikcem, ils ont dissous l'UNEA, xaṭer daɣen ilaq ad teḥṣum, imiren tamsalt-agi n tmaziɣt di tesdawit, deg wayeg llan tarbaɛt-agi, l'UNEA i yellan d tzelmaḍt, quoi, à gauche, le PACS, nekkni s inelmaden-agi n teqbaylit, on représentait, nesɛa, yeɛni, s wazal-nneɣ, un courant, nessaweḍ deg wayeg ad nḥelli le comité de cité de Ben Ɛeknun. Deg wayeg imiren, ad necded icennayen, Crif Xeddam, daɣen, yexdem aṭas, yesɛa la chorale-ines, yella, donc, annect-a tettwalim urkelli belli yella leqdic, xas ulamma d leḥkem, ad nini, il y a une forme akka de dictature, mais nufa-d amḍiq, nufa-d amek ad neqdec, amek ad nḥudem. Ihi, wigi ad ikemmel akkenni deg iseggasen n sebɛinat, yernu zemreɣ ad d-iniɣ daɣen, ad rreɣ tajmilt i icennayen-nneɣ, aṭas icennayen i d-yeffɣen, d Lewnis, d terbaɛt, ama asmi ad naweḍ la génération de Maɛṭub, mais la génération des années 70, ccna n teqbaylit, akkagi, à travers Lewnis, mačči d yiwen, bon, Crif Xeddam, c'est une école, Kamal Ḥmed, wigi, yeɛni, ṭṭfen taqbaylit, bla daɣen ayen yettwaxedmen di berra, imiren i d-rran, i d-reṣṣan l'Académie berbère, agraw imaziɣen, yettceggiɛ-d tibratin, yettceggiɛ-d, yesseqdac dagi i tmurt n Leqbayel. Alors, kan ad d-nini belli 80 ur d-teɣli ara seg igenni. Aṭas n temsal, yeɛni aṭas n leqdic i yellan. Yella acu yeḍran di tmurt n Leqbayel, ad nesmekti, amedya, tameɣra n les cerises, la fête des cerises dagi Larebɛa i 74, tfehmeḍ? Ur ǧǧan ara icennayen n teqbaylit ad d-ɛeddin, ilmeẓyen n dagi Larebɛa snekkren ccwal, snekkren ccwal, llan wid yettwaḥebsen. Daɣen yella acu yeḍran di 76, tarbaɛt n Harun, tarbaɛt n Muḥend Uharun, Smaɛil Lmeǧbari, tout ça, ssawḍen, ami nnan dawla nekni ugin ad steɛṛfen yis-neɣ, ssawḍen ami nnan dawla ihi, leḥkem-agi ad nsers lbumbat deg uǧernan, di ṛadyu, wagi ukli, yeɛni, d ayen yeḍran deg iseggasen n les années 70. Tella daɣen inelmaden ukli i iqedcen di Ben Ɛeknun, ad d-afen ad zegren agemmaḍ, wayeg llan gar-asen, bon, tarbaɛt-agi, nniɣ-ak i yellan d inelmaden Dda Lmulud, llan di tesdawit n Tizi Uzzu, ad d-afen iman-nsen di Fransa, di Paris, ad ttkemmilen leqraya-nsen, ad ttkemmilen doctorat, gar-asen Ɛeccab, Ḥirac, Usalem, Ḥend Saɛdi, widak ttkemmilen leqdic-nsen ɣef tmaziɣt, c'est umi qqaren le groupe de Vincennes, la yiwen uselmad akken yesɣaray-iten dinna tamaziɣt, balak ad yuɣal isem-is. Syenna, tarbaɛt-agi ay yuɣalen ad mlilen ikd Ɛli Msili, ad t-yerḥem Rebbi, ad d-sersen, yeɛni, ɣef ṭṭabla tamsalt-agi n tmaziɣt i tsertit. Amek ad nessekcem tamaziɣt dans un projet politique, deg wayen, deg yiwen n wahil, yeɛni, n tsertit. L'FFS imir yufa-d, yeɛni, ilmeẓyen, tilmeẓyin, swayes ay ikemmel amennuɣ-is, ad nnejmaɛen dinna, yiwet taddart n uksawen, il y a un colloque, il y a de la formation, il y a, ad xedmen maḍi imedyazen, imedyazen-agi, c'est une coopérative, deg wayeg ad qedcen ɣef tmaziɣt, il y aura de la production, il y a, donc il y a du mouvement, wagi urkelli, nekni imiren aɣ-d-ceggɛen ar dagi, akkenni ad nekcem i tuddsa-agi, l'organisation-agi, l'FFS, imiren ad naf iman-nneɣ deg terbaɛt-agi, kra d ṭṭebbat, kra di tesdawit, xaṭer yuɣ lḥal, tasdawit n Tizi Uzzu ad teldi di 77. 77, xaṭer zik-nni, inelmaden, ma ad d-yawi yiwen lbak, ad iruḥ ar Lezzayer. Tura, ma teldi tasdawit n Tizi Uzzu, les bacheliers n Tizi Uzzu, n Tubiret, n Bgayet, nnejmaɛen-d urkelli ar Tizi Uzzu. Wigi urkelli d taqbaylit i ssawalen, ad d-nini d lǧil ajdid, tfehmeḍ, i yebɣan, yeɛni, ad yessexdem tameslayt-is, qedcen, ad xedmen un comité, nniɣ-ak yuɣ lḥal imiren, aṭas i d-ikecmen, kfan-d leqraya-nsen, nnejmaɛen-d ar Tizi Uzzu, d iselmaden, Usalem, Ɛeccab, Ḥend Saɛdi, d wiyaḍ, Ḥmed Zayed, et tout ça. Et nekni daɣen nekfa-d leqraya si lǧalat, wa ma d ingénieur, ad yaf iman-is d l'usine, l'ENIEM, neɣ acu, ma d ṭṭbib, neɣ ad yaf iman, atan di sbiṭar, yemlalen-d, temlal-d, ad d-nini, il y a des conditions politiques, des conditions de militantisme, ad yuɣal tasdawit-nni, ad tuɣal, yeɛni, d nettat ad d-ijemɛen urkelli imeɣnasen. Dinna i d lsas, xaṭer ma yili annect-nni inelmaden, tinelmadin, ad bɣun ad qedcen, ad bɣun, donc, ad d-awin une activité culturelle, bɣan ad d-awin ad ɛerḍen Lunis, neɣ Lwennas, bɣan ad xedmen amezgun, théâtre. Teḥṣam imirent, nekkni, lawan-nni urkelli, nella seddaw uḍar lḥizb awḥid, akabar awḥid, akkenni ad txedmeḍ kra leqdic, ilaq ma yefk-ak-d ttesriḥ, ilaq ma tkecmeḍ l'UNJA. Ilemẓiyen-nneɣ, inelmaden, ugin ad l'UNJA-agi, axaṭer l'UNJA-agi ulac acu tzemreḍ ad txedmeḍ yis-sen. Nutni bɣan ad xedmen amezgun n Kateb Yasin, la guerre de 2000 ans. Xaṭer ur neḥsi ara, ttuɣ kan akken ur ken-d-smektiɣ belli amezgun-agi yuɣ lḥal yeqleɛ, xaṭer tella terbaɛt ad ixedmen taceqquft-nni n Kateb Yasin, Muḥemmed prend ta valise, di 74, akken kan ad tt-id-neḥku, yeɛni, umezruy, ssawḍen iman-nsen, ruḥen akkenni ɣef isem n Lezzayer, ad ttekkin di tafaska, le festival di Tunes. Mi nuslen, ur nnan ara belli s teqbaylit i xedmen taceqquft-nsen. Mi wwḍen ar dinna, gerrzen-d yiwet tceqquft, dɣa tajmilt i gma-tneɣ Ɛli Wabad i yewwḍen ɣef Ṛebbi, gar-asen Saɛid Duman, Mumuḥ Lukad, wigi urkelli, ssawḍen mi d-wwin, yeɛni, le premier prix, rran-ten deuxième, axaṭer s teqbaylit i tt-xedmen. Ihi, nezmer ad d-nini belli amezgun ireṣṣa tura ar inelmaden. Ihi, wigi n Tizi Wezzu daɣen bɣan ad xedmen leqdic-agi, bɣan d amezgun, d ccna, d isaragen, d les conférences. Lḥizb, le parti unique, yugi, iqfel-asen akk tiwwura. Imir ad kecmen di yiwet, ad nini, la grève, donc, xaṭer di 79, une grève générale, ayen yessawḍen, yeɛni, ami sin neɣ tlata wagguren la grève, ma iselmaden ad kecmen taqaɛet, akkenni, xaṭer ur ttruḥun ara leqraya-nsen, ad yili le comité de cité autonome. Comité de cité autonome yexdem-d kra n wahil. Ahil akken leqdic-nsen, c'est-à-dire ḥellan-d azref-nsen, akkenni ad qedcen s teqbaylit, ad xedmen l'activité culturelle di la cité n Wad Ɛisi, di la cité. Imirent, widak i yellan deg ukabar, ur sen-yeɛǧib ara lḥal, ṣḥab le FLN, ur sen-yeɛǧib ara lḥal, ur qbilen ara annect-agi. Imi xedmen ahil-nni, nnan-d dɣa ad d-necden Dda Lmulud, akkenni ad yexdem asarag-ines ɣef, nsemmi, tamedyazt taqdimt, le poème kabyle ancien. Imiren, aql-aneɣ newweḍ-d le 10 mars, u finalement, ur ḥṣiɣ ara belli ad d-awḍeɣ akkagi s lemɣawla, aql-aneɣ di, donc, ad naf iman-nneɣ imiren di tesdawit, widak imeɣnasen-nni i iqedcen deg iseggasen n ssebɛinat, aten-ad di l'hôpital, deg yella Saɛdi, Lunawsi, Stiyat, Racid Ḥalil, tout ça. Imeɣnasen nniḍen aten-ad di tesdawit, gar-asen Usalem, d Ɛeccab, Ḥend Saɛdi, llan wid i yellan di l'ENIEM, llan un peu partout. Ihi, asmi tasdawit teqleɛ, tebda amennuɣ-ines, irebbuyaɛ-agi irkelli, daɣen ur tettu ara, llan imeɣnasen i yellan, ad nini ce qu'on appelle, wid i nsemmi tazelmaḍt, la gauche, neɣ l'extrême gauche, d inelmaden, akkagi, gar-asen Racid Ayt Wakli, Ǧalal Zennati, daɣen tella imeddukal-nneɣ i yellan di ukabar, akkagi am qqaren le FUA, le Front Uni de l'Algérie, algérien, i d-yexdem Racid Ɛli Yeḥya, Rezqi Ɛebbuṭ, Muḥend Ayt Ɛebdellah, Meqqran Cemmim, wala annect-agi irkelli. Hna di tesdawit, ihi tisdawit ad trekkem, ad trekkem. Alors, ur zmiren ad qeblen, ad kemmlen akkenni, ad lḥun seddaw uḍar ukabar awḥid, wayeg ulac kra n tlelli, ur tezmireḍ ad tqedceḍ ɣef yidles-inek, ur tezmireḍ ad tesɣreḍ tamaziɣt, yuɣal seg imirent, inelmaden ḥman, axaṭer daɣen ilaq ad d-nini, llan kra n yinelmaden i ikecmen ikabaren-agi i yeffren, les organisations clandestines, nezmer ad d-nini, safi, temlal ddukkli, tewwa teswiɛt. Tewwa teswiɛt akkenni, yella acu ad d-yeffɣen si lḥala-agi deg wayeg tella urkelli, c'est-à-dire, historiquement, il y avait une maturité pour déclencher, yeɛni, un mouvement de contestation. D tidet ur ngemmen ara fell-as, nekkni mi nekcem ikabaren-agi, akka am nekkini nekcem septembre 79, imir ur neḥṣi ara belli ur d-ittezzi ara useggas, ma naweḍ belli ad d-yeffeɣ amussu ad d-yessenkren akk tamurt n Leqbayel. I kra n wagguren kan, yeɛni, akken ad twaliḍ, yeɛni, amezruy, ma yili tewjed, ma yili yewwa, tfehmeḍ, lecɣal tteddun s lemɣawla. Donc, ihi, 79 imirent, ikabaren ad ddun ad qeddcen, ad nwali imirent, nekkni ad nexdem, ad neffeɣ deg iberdan, ad nettaru di leḥyuḍ, yella daɣen arbaɛ le PUA, ssufuɣen des tracts, ferqen-ten. Donc, il y avait une effervescence, il y avait trekkem, nniɣ-awen, asmi imirent necden-d Dda Lmulud, imḍebbren, widak, imḍebbren n laman, nnejmaɛen, nnan-as-d, ilaq ara neǧǧ ad qedcen wigi, xaṭer ma twaliḍ ɣef wacu d-yusa ad imeslay Dda Lmulud, yusa-d ad imeslay ɣef tmedyazt taqdimt, tamedyazt taqdimt, ayen imu qqaren la poésie, poème kabyle ancien, taktabt-nni teffeɣ-d tettnuzu. Anwa tt-id-yessufɣen d asarag n l'édition n ddewla? Ameɛna netta ur ttaǧǧan ara ad yexdem asarag-ines. Twali kan, yeɛni, amezruy, ma yili, amek, yeɛni, ad d-nini, amek i yekteb amezruy-agi. Argaz-agi i yesseɣren tamaziɣt, argaz-agi i d-ifkan tamusni i inelmaden-ines, i izerrɛen tamsalt-agi n tmaziɣt, ama di tira, xaṭer yexdem-as tajerrumt, yejmeɛ tamaziɣt, ama di tmurt n Leqbayel, ama, ad d-nini, di Timimun, deg wayeg yejmeɛ-d ccna-nni, amek i s-yeqqar, donc, yexdem, yeqdec ɣef tmaziɣt di ṣṣeḥra, anda tella, ilḥeq-itt, yella maḍi kan i d-yejmeɛ, zemreɣ ad d-nini, imeslayen ineggura akk n wid i yettmeslayen tamaziɣt, d imexḍa akkagi, dihin, di lɣerb, ilḥeq-ihen-id, yejmeɛ-itt-id, xaṭer yettnadi di tmusni n umdan, l'anthropologie, di tmetti, di tira, di tmusni n tutlayt. Ma yella tesɛiḍ, ad d-nini, yiwet tafat akkagi, am Dda Lmulud, ayen yezreɛ ukli, yura akken iɣellet. D netta i d ssebba, Dda Lmulud i d ssebba n tefsut Imaziɣen. Axaṭer asmi i d-yelḥa, ileḥḥu-d ar Tizi Wezzu, akkenni yexdem, ḥebsen-t imiren iɣallen n laman, ḥebsen-t di Draɛ Ben Xedda, ad t-awin la wilaya, imiren inelmaden ttraǧun di tesdawit, Dda Lmulud ur d-yelḥiq ara, acu akka yeḍran, iwqeɛ-as wah ruḥu, imiren tennejmaɛ akk tasdawit, s inelmaden-ines, s iselmaden, s ixeddamen, xaṭer ixeddamen imiren txulḍen mliḥ inelmaden, d tawacult, c'est une famille, la famille universitaire, la communauté universitaire, ad nnejmaɛen imiren, nnan-d ur ḍerru ara akka, ur nqebbel ara annect-agi. Ihi, suref-iyi kan a Dda Saɛid, dagi, I tsurfeḍ kan dagi i d-gezmeɣ awal, semmeḥ-iyi kan, gezmeɣ-ak-d awal s tamemt akken qqaren. Tagi, tura aql-aɣ dagi newweḍ-d ar le 10 mars, à l'annulation de la conférence. Dagi, i tedwilt-agi tamezwarut n tnagit-agi, ad neḥbes dagi bac ad neǧǧ leḥqel nniḍen i tnagit tis snat. Nekkini, yusa-d kan ɣur-i yiwen usteqsi ar wayen akka i d-nenna tura. L'ouverture de l'université, la création de l'université Tizi Ouzou en 77, en quelque sorte, sliɣ i yiwet tikkelt, wallah, ma cfiɣ ma Saɛid Saɛdi neɣ Lmulud Lunawsi i t-id-yennan, yenna-k asmi fetḥen tasdawit n Tizi Ouzou bac ad ɣ-d-awin ar Tizi Ouzou, ad ɣ-qerren si Lezzayer. Umbeɛd akit yeḍḥa-d mi fetḥen Tizi Ouzou, tasdawit n Tizi Ouzou, syin akk i d-tekker, i tkemmel, i tufa, yufa iman-is le combat identitaire. Acu tettwaliḍ deg wayagi keččini? Ih, d ayen yellan, axaṭer, bon, nuhni yewɛer-asen Lezzayer, axaṭer am ass-agi, même amennuɣ n wass-agi, ad twaliḍ ttaɛraḍen amek ad ɛezzen Lezzayer, ad tt-id-ɛezlen, axaṭer ḥṣan belli ayen yeḍrun di Lezzayer tamaneɣt, dans une capitale, di tmura irkelli, mačči ḥaca ɣur-neɣ, ad twaliḍ Paris, la périphérie, tamaneɣt s wazal-is. Ɛebban Remḍan, ayɣer iruḥ ad yedhem amennuɣ-is di Lezzayer? Xaṭer yenna-yasen, balak ma teṭṭerḍeq lḥerraqa dagi di Lezzayer, balak teɣleb mya les embuscades di Ǧerǧer. Xaṭer hna d leǧnas akk hna di Lezzayer. Les chancelleries, les ambassades, c'est-à-dire, ma hwa-yawen, hna c'est d ul tmurt. C'est-à-dire, c'est le cœur. Donc, nuhni bɣan ad ɣ-ɛezlen, ad ɣ-d-ɛezlen si Lezzayer, ad ɣ-ǧǧen kan dagi, hna di tmurt n Leqbayel. Ameɛna, Lezzayer, nekkni ɣef tewwurt-nneɣ. Lezzayer, ma tuɣaleḍ, yeɛni, ar tidet, d tamurt n Leqbayel. Tizi n At Ɛica, acu akka yellan gar-aneɣ akked Lezzayer? Lqesba, d tamurt n Leqbayel. Ihi, dagi, balak i sen-yeccaḍ leḥsab, yuɣal, bɣan ad ɣ-d-ɛezlen, yuɣal nḥella-d tamurt n Leqbayel, nerna-d Lezzayer, axaṭer imiren amussu yemmeɣ, yeṭṭef. Xaṭer ad teḥṣum, mazal imiren inelmaden di tujya, la médecine, mazal-iten di Lezzayer i llan, llant kra, les facultés ur tent-nesɛi ara Tizi Uzzu, mazal-tent di Lezzayer, nesɛa inelmaden-nneɣ, daymi amussu n 80, aṭas inelmaden, d Arezqi At Ṛabi, d Baca, Mustafa Baca, d Ɛli Brahimi, d Muḥemmed Racid, widak di Lezzayer i llan. Widak ay yettwaḥesben di 80, ma d tasdawit n Tizi Uzzu, daɣen s wazal-is, axaṭer nniɣ-ak tejmeɛ ddukkli annect-nni imeɣnasen deg yiwen umḍiq, teḥṣiḍ belli yella cwiya yeḍrun, yeɛni, tewwa teswiɛt, tewwa teswiɛt, axaṭer si 62 nekkni seddaw uḍar, xaṭer amezruy ixeddem, ixeddem seddaw tmurt, ixeddem amek i qqaren, am times seddaw walim, trekkem, tewweḍ-d teswiɛt deg wayeg, axaṭer mlalen-d annect-nni akk n imeɣnasen, yiwen umḍiq, wagi neḥṣa belli ciṭuḥ kan akkagi, yeɛni, n ẓẓalamiṭ ad telheb, d ayen i yeḍran. D ayen i yeḍran, ihi, akken puisque newweḍ 10 meɣres, azekka-nni, inelmaden, tikkelt tamezwarut di tmurt n Lezzayer, zemren ad d-nini, ad ffɣen ar berra, s tbeḥnuqin-nsen, deg wayeg ad ssutren tilelli, ad ssutren tamaziɣt, sina i teqleɛ tafsut n Yimaziɣen. Wagi, yeɛni, i umezruy ad d-teqqim, Dda Lmulud i d ssebba, d netta i iceɛlen tafsut-agi, i tt-id-iceɛcɛen seg usarag-nni ur ǧǧan ara ad t-yexdem. D acu ad d-nernu? Nekkini bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ ɣef yiwen umeɣnas i iqedcen aṭas dɣa di le 20 avril-nni 80, ur s-tuɣal ara tejmilt aṭas, icebba-yi Rebbi, Ǧaɛfer Waḥyun, ad t-irḥem Rebbi. Yella kra ara ɣ-d-tiniḍ fell-as? Ur newwiḍ ara lawan-nni a Malik, axaṭer tura aql-aneɣ di 10 meɣres, tfehmeḍ? Xaṭer ma ad nekcem di avril, ad yekcem Weḥyun i d terbaɛt-is. Awa, atan deg uqerruy-iw. Wala ass-agi xemmeɣ ɣur-s, yeɛni, ad t-irḥem. ameddakel-nneɣ. Netta yella d anelmad, nekkni ɣelbeɣ cwiya di leɛmer, yeɛni nekkni nella d iselmaden, xaṭer lliɣ d aselmad nekki 80 di Tizi Uzzu. Lliɣ daɣen d afermasi n sbiṭar. Ǧaɛfar yettawi takeṛṛust-iw ad iqdec, tfehmeḍ, s la Passat-inu, yefreq les tracts, tout ça. Yella di lbal-iw, yella di lbal-iw, xaṭer netta yella d ameɣnas, d anelmad FFS. Llan imeɣnasen nniḍen, tiziwin-is, Zennati, d Ɛziz Ṭari, d Racid Ayt Wakli, widak llan, ad d-nini, ẓelmaṭ. Mouvement, mettons de gauche, neɣ di le PUA, tfehmeḍ? Ma d Weḥyun, yella d ameɣnas n l'FFS, d netta i d terbaɛt-is ad d-yessufɣen, par exemple, tiɣri-nni i uneḥbus uxeddim n 16 yebrir. Nniɣ kan urɛad i d-nekcem ar wayen yeḍran ar yebrir. Aql-aneɣ di meɣres, Malik. Ṣaḥa. Allô. Kini, a Dda Saɛid, sɛiɣ une question ɣef Mulud Mɛemmri, ad t-yerḥem Rebbi, mi t-sḥebsen, acu n ssebba, mi t-sḥebsen di Draɛ Ben Xedda, acu n ssebba i d-fkan i wannect-nni? Tura xaṭer nutni, bon, argaz amusnaw am winna, ur zmiren ara, yeɛni, akkagi, ufan-d belli yewwi-d Rebbi, ur tesɛi ara akk lmeɛna ssebba-nni. Fehmeḍ? Lmeɛna, gal, c'est-à-dire, il y a pas de conditions de sécurité, neɣ ur ẓriɣ ara amek i d-ufan, nutni ɛeṭṭlen-tt kan, c'est-à-dire ɛeṭṭlen-tt kan, iɛeddi lawan-nni usarag mi iɛedda, da, mačči d argaz ad terreḍ, yeɛni, tfehmeḍ, ad tḥebseḍ neɣ acu, ɛewqen-t kan, c'est-à-dire, nutni, acu bɣan, acu ttḥewwisen imiren, ilaq, ur yettili ara usarag-nni, ur yettili ara la conférence. Leqdic inelmaden, qelɛen imiren, akken ad ten-ɛewqen, nutni, inelmaden, yettusemma dayen ḥman, mačči, ṭṭfen, yeɛni, ils ont pris leurs responsabilités, ad kemmlen amek s-yehwa, amek yella lḥal. Fehmeḍ? Ad tt-qablen. Ad qablen taswiɛt. Ihi, acu kan, acu i d-yessufɣen, dagi iɣaḍ-iten lḥal mliḥ, amek amusnaw, s lqedr-is, quand même, ad tqadreḍ argaz meqqren di leɛmer, yernu meqqer di tmusni, meqqer, ansi s-tekkiḍ, meqqer Dda Lmulud. Amek ad tḥebseḍ, ad tmenɛeḍ, ad d-tawiḍ iɣallen n laman, ad t-awin ar lwilaya, les motards, dagi ttwajerḥen, iɣaḍ-iten lḥal, d ayen i ten-yeǧǧan, yeɛni ufan tazmert, ufan-d tissas, akkenni ad ffɣen s abrid, axaṭer yewɛer lḥal akken ad ffɣen s abrid imiren. Yeɛni, wagi tajmilt i yinelmaden n lawan-nni, akked iselmaden-nsen, kra n wid d-yeffɣen, i d-iqelɛen imiren amussu-nni, imiren akkagi yeffeɣ-d ar berra. Zik daxel tesdawit kan, 10 meɣres, amussu, axaṭer cfiɣ-d akkagi nekkini, mi nleḥḥu akkagi, ttferriǧen-d irkelli s ṭṭwaqi, tiwaculin, acu yeḍran akkagi, wehmen, wehmen, rẓan, ad d-nini, lḥiḍ, tugdi, kksen tugdi, zwin, d ayen imiren, amussu ad yeqleɛ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Dda Saɛid, ak-nini tanemmirt-ik i tazwart-agi, i tedwilt-agi tamezwarut n tnagit, ɣef tlufa i yeḍran uqbel, ɣef wayen akk yeḍran uqbel tafsut imaziɣen, ɣef wayen akk i d-yessawḍen ar tafsut imaziɣen. Ak-nini, ncallah, ad nemlil di tedwilt tis snat bac ad nehder ɣef tefsut imaziɣen, ɣef les événements di le 10 mars, almi d asmi i tewwḍem ar ccṛeɛ. Ma d kunwi ay imeddukal a wid i ɣ-d-itabaɛen, tebɛet-aɣ-d di tedwilt tis snat, anda ara d-nkemmel tanagit-agi akked Mass Saɛid Xellil. Tanemmirt-nwen.